Pamiarsa, nyanggra Imlek, pengurus Tempat Ibadah Tridharma, TITD, Ling Guang Kiong sane magenah ring Pelabuhan Buleleng sampun mataki-taki. Patung Dewa Dewi miwah sarana upakara sampun ngawit karesikang ngangge toya sane macampur sakancan sekar. Tios punika wenten taler sawatara pusaka, altar miwah genah anggen nancebang dupa sane taler karesikang. Pamargi inucap wantah pangupaya ring sajeroning nyanggra pangrauh Imlek warsane mangkin majeng umat Konghucu. Gunadi Yetial pinaka humas rumah peribadatan ngwedarang, edan Tahun Baru Imlek sampun kakawitin daweg tanggal 3 Februari warsa 2024 ring galah tengahing wengi. Anutin saking sane kapercaya olih umat Tridharma, para dewa miwah dewi nyujur kahyangan antuk nguningayang ring sajeroning kawentenan ring sekala salami warsa sane sampun mamargi. Rangkaian Imlek ya mulai hari ini ya. Tadi tengah malam jam 00 itu sudah mulai ada persembahyangan mengantar Dewa Dewi naik atas ya. Jadi dengan mulainya persembahyangan kemarin tengah malam jam 00 itu rangkaian acara Imlek dimulai. Kalau sebutannya dalam bahasa Mandarin sudah kuo. Umat miwah pengurus TITD molihang galah antuk ngresikang patung Dewa Dewi miwah altar saha samian genah pangubaktian. TITD Ling Guan Kiong puniki wantah klenteng sane pinih lingsir ring Pulau Bali sane sampun mayusa 150 warsa. Pikeling Imlek ring warsane mangkin pacang kamargiang meriah, sane kaidin antuk sesolahan barongsai miwah kembang api. Yasri Yuli, Bali TV.